من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Вай шахӀадатан бехкамаш дуьйцуш схьадогӀуш дара. الشرط الثالث, кхоалгӀа болу бехкам, القبول المنافي للرد. Оцу ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу оцу дашо чулоцуш мел долу хӀума, и тӀелаца дезаш ву хьо, юхадетташ а доцуш, хьайна дийзарий, ца дийзарий, хьайна хала дарий, дацарий бохуша, юха а ца тоьттуша, цу ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дашо чу мел лоцуш долу хӀума, и тӀелаца дезаш ву хьо. فيقبل بقلبه ولسانه جميع ما دلت عليه هذه الكلمة. Шен дагица а, шен меттица а хӀокху дашо чу мел лоцуш долу хӀума къобалдо цо. ويؤمن, цо ийман дулл-кх, بأنه حق وعدل. ХӀокху дашо чу мел лоцуш долу хӀума бакъ а ма ду, и нийса а ма ду аьлла, ийман дуьллий, иза тӀелоцу цо, юха а ца детташ. Иза кхоалгӀа болу бехкам бу шахӀадатан. قال الله تعالى عن المشركين. Лекха волу АллахӀа ширк деш болу нахах лаьцна аьлла-кх, أستعيذ بالله: إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Баккъала уьш бара-кх, шайга аьлча, цхьа а хьакъ, шена хьакъ долуш цхьа а да ма вац-кх Ӏибадат дан, и АллахӀ воцург. Цунна ду-кх и дерриг Ӏибадат, цунна дерза дан дезаш ду-кх иза, и воцучунна кхин цхьаннена а кхочуш дац и Ӏибадат аьлла шайга аьлча, уьш бара-кх шаьш куралла еш. ويقولون, цара ала олура-кх: أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Хьераваьлла волу байтахо бахьана долуша, цо алар бахьана долуша, вай делий буьтур болуш ду вай кхин олий, олуш хилла цара. فمن نطق بهذه الكلمة, хӀара ла илахӀа иллаллахӀ аьлла волу сага маттица, ولم يقبل بعض ما دلت عليه, оцу ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дашо тӀенисдеш долу, цо чулоцуш долу цхьадолу хӀумаш цо къобал ца дехь, إما كبرا, кураллан ца дойла цо иза, أو حسدا, я хьагӀан ца дойла цо, أو لغير ذلك, я и доцуш кхидолу бахьаница ца дойла цо и къобал ца дехь, فإنه لا يستفيد من هذه الكلمة شيئا. И ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу оцу дашах цхьана а агӀора пайда эцна ма вац и стаг делахь. فمن لم يقبل أن تكون العبادة لله وحده. И деррига а Ӏибадат цхьана АллахӀан хила деза аьлла, и хӀума къобал ца дина волу стаг, ومن ذلك عدم قبول التحاكم إلى شرعه تكبرا. Масалан, дерриг Ӏибадат АллахӀан цхьаннена дан деза аьлла къобал ца дар, къаьсттина ахь дӀа а хӀоьттина ламазаш дарий, ахь марханаш кхабарий, ахь Къуръан дийшарий дац оцу Ӏибадат бохуш долу дешан маьӀна. Цуьнан маьӀна деррига а ахь Делан дуьхьа мел деш долу хӀума ду. Цу хӀуманех цхьа масал ду, лелош долу хӀума, юкъахь къастош долу хӀума, иза шарӀе ца дилар, и шарӀанца юкъа доьжна долу хӀума ца къастадар, кураллина хуьлийла иза, أو لم يقبل بطلان دين المشركين, я мушрикнехан дин галдаьлла ду, и мегар дац, цара шайна юкъахь хӀиттош долу, юкъадаьхна долу церан законаш мегар дац аьлла, и тӀе а ца лоцуш, церан дин, церан законаш тӀе а луьйцуш, шарӀо бохург Ӏад а дуьтуш, церан законашца хьо хӀума къестадан вахара, иза من عباد الأصنام, оцу цӀуйнашна Ӏибадат деш болу нехан, أو عباد القبور, я оцу кешнашна Ӏибадат деш болу нехан, أو اليهود, я жуьгтий, أو النصارى, я эрмалой, أو غيرهم, я уьш боцурш кхиберш. فيقول, цо ала олуш: إن أديانهم صحيحة. Бакъволу церан динаш а, шайн цхьана агӀо хьо хьаьжча нийса ма дай олуш. فلا يقبل ما دلت عليه هذه الكلمة. ХӀокху шахӀадато тӀенисдеш долу, цо чулоцуш долу хӀума тӀе а ца лоцуш, деккъа цо меттий ла илахӀа иллаллахӀ бахарх гӀуллакх хир дац. من بطلان هذه الأديان الشركية فليس بمسلم. Ла илаха иллаллах олуш, цул тӀаьхьа шена юкъе доьжна долу хӀума, иза бусулба динца ца къастош, я шен керахь долу хӀума, иза бусулба динца ца къастош, я кхидолу хӀуманашца къастадан и хӀоьттича, я кхиболу керстанех дин хьаъуьйтуш, цара бохучу кепара и къастадан и волавелча, فليس بمسلم, тӀаккха цу мел чӀогӀа ла илаха иллаллах бахарх и стаг бусулба хуьлуш вац. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.